Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi nawwara bi-asma'ihi bi musyahadati sifati kamali wa tahabbaba ila ibadihi bima asnani jazili in'amihi wa karima awwali. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha istiqamatan subhal karamah wa tasuruna biha bi ibadika sholihin bis'adati wal karamati fid dunya wal akhirah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyati ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul muhtamin para jamaah al-hikam wal rahatan ingkang mulya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita masih saged nderekaken ngaos kita Sahih Hikam inna rabbana dunya. Alhamdulillah masih diberi rahmat Allah, istiqomah, diberi Allah sabar oleh ilmu. Para bapak-bapak, derek-derek rahimahullah, ing dalam bangsa ikan ketukar sampun diterangkan kalian di maksudnya pada hikmah yang ke-31 ini ku ihdatar rohiluna bi anwari tawajjuh. Kemarin diterangkan orang-orang sairun utawa orang-orang rohilun, yaitu orang-orang yang hatinya berjalan menuju Allah itu dan paringi hidayah, dan paringi Allah dituduh dengan anwarut tawajjuh, dengan cahaya-cahaya tawajjuh. Hikmah ke-31 ini masih hubungan dengan hikmah 30 kali 29. Perbedaan antara orang-orang yang menghasil dan orang-orang yang syair, yang masih berjalan. Sing kemarin itu menerangkan orang yang sedang berjalan, orang yang salikun atau orang yang syairun atau rohilun. Kula waca riyen niki sing salajengnya nggih kula terangkan barang. Halaman 147. Baris pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wal wasiluna lan utawi wong kang padha usul. Niki terusane hikmah 31. Wal wasiluna lan utawi wong kang padha usul. Usul itu sudah sampai. Wasil itu berarti hatinya ini sudah musyahadah. Wasil, orang yang sudah sampai musyahadah kepada Allah itu disebut wasil. Wasilun itu jamaah. Wal wasilunan utai wong-wong kang padha usul hatinya kepada Allah. Sedangkan orang-orang yang hatinya sudah sampai kepada Allah, lahum iku kedue wasilun anwarul wajah, utawi piro-piro nur madhep marang Allah. Anwarul wajah. Kula waca iki. Ai tegese al anwari piro-piro nur, piro-piro cahaya. Allati wajahat kang padha madhep ing wajahat, allati wajahat kang madhep apa anwar, cahaya-cahaya madhep ing wasilun min hadrati rabbi, saking pengayunane pangerane. Ai tegese ufidot den soakan apa anwar alaihim ing atase wasilun
hatta arafu sehingga weruh sapa wasilhu ing Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan orang-orang wasilun niku diberi Allah anwarul muwajjah. Sedangkan orang-orang yang hatinya sudah sampai kepada Allah niku diberi Allah anwarul muwajjah. Nggih niku anwarul hakikat. Anwarul hakikat, cahaya hakikat. Yaitu anwarul musyahadah. Sedangkan orang-orang yang hatinya sudah sampai kepada Allah wasil itu, mereka itu diberi Allah anwarul wajah, yaitu cahaya-cahaya hakikat. Jadi orang yang sampai hatinya niku cahaya muwajah itu diberi Allah, disuntek nang hatinya. Karena dipilih oleh Gusti Allah. Maka orang wasil itu disebut majedub, nek yang digandaki, ditarik. Jadi digandaki, cahaya itu dikai langsung nang atine. Mboten usah ngaji, mboten usah wiridan, mboten usah riyadhah ibadah sing akeh, dikai ambek Gusti Allah. Anu wajah, enak nih. Lah masalah iku lho jenengan gak dipilih. Karepe ati kok gak dipilih ya Allah. Lah takdire yen dikongkon ngaji ngeten iki. Nah, jadi orang yang wasil hatinya sudah sampai niku dikei cahaya hakikat, niku cahaya musyahadah. Langsung dikei Gusti Allah, disuntek langsung nanggone atine. Maka orang-orang yang wasil itu disebut jazab, ditarik. Hatinya ditarik. Sehingga hatinya itu karena ditarik enten sing gila, zadab kendang kaget. Melihat semua makhluk ini Allah, hati gila. Enten seperti gila jadab. Enten. Bon, lagu jenengan ini kalau terang malih sini. Lagu jenengan itu termasuk yang kemarin, orang-orang yang rohilun, orang-orang yang sairun, orang-orang yang salik, yang sedang berjalan hatinya kepada Allah. Nek ati kula jenengan iku berjalan sing kemarin iku nggih. Nanti ati kula jenengan itu sampai usul dumateng Allah, dadi wasil juga. Lah kula jenengan iki nggih titik-titik cahayae dibarengi anwaru tawajuh yang kemarin itu ya. Kalau ulangi lagi, sedangkan kula jenengan ini disebut sairun utawa salikun utawa rohilun. Kula jenengan ngeten iki nggih. Ini termasuk golongan yang pertama sing kemarin itu ya. Lah orang-orang salikun, orang-orang yang hatinya berjalan menuju Allah, niku atine den paring Allah anwaru tawajuh. Ini ku cahaya-cahaya tawajuh. Napa anwaru tawajuh itu? Yakni ketaatan zahir dan batin. Kula jenengan sampai ati kula jenengan bisa wusul dumateng Allah niku diberi Allah anwarut tawajuh. Nggih niku cahaya-cahaya tawajuh atau disebut ketaatan zahir plus ketaatan batin. Kula jenengan ya, kula ulangi ini. Supaya ati kula jenengan sampai usul dumateng Allah niku dibarengi Allah dengan anwarut tawajuh sing minggu kemarin ini. Nopo anwarut tawajuh niku yakni cahaya-cahaya ketaatan zahir plus ketaatan batin. Di mana kula jenengan ingin niku satu ibadah zahir itu harus disertai dengan 10 ibadah batin. Apa ditanya? Ini harus ya. Ibadah zahir sing kula jenengan kerjakan, ketaatan zahir. Contohnya sholat, ibadah-ibadah lainnya, poso, zakat, sedekah, haji. Ini itu adalah ketaatan zahir. Lah poso, zakat, sholat, wirid-wiridan, riyadhah niku disebut anwarut tawajuh, ketaatan zahir. Nah, supaya hati kula jenengan itu sampai usul dumateng Allah, diberi Allah anwarut tawajuh, cahaya tawajuh.
yaitu cahaya yang dihasilkan melalui ketaatan zahir plus ketaatan batin. Jadi setiap ketaatan zahir, satu ketaatan zahir itu harus disertai dengan 10 ketaatan batin. Kalau jenengan nglakoni sholat, ya, itu napa ibadah zahir, ketaatan zahir, sholat, poso, zakat, ibadah haji, ngaji ngeten iki kan ketaatan zahir. Lah kula jenengan nglakoni sholat, nglakoni zakat, poso niku supaya ibadah zahir itu bisa wusul dumateng Allah, itu harus disertai dengan 10 ibadah batin. Paham ya? Kalau jenengan ngaji ngeten niki tidak akan bisa wusul dumateng Allah ati kalau jenengan ngaji ngeten iki nekat disertai dengan 10 ibadah batin. Ngaji. Kalau jenengan nglakoni sholat itu dia bisa menyampaikan hati kalau jenengan Gusti Allah, nekat sholat itu disertai dengan 10 ibadah batin. Poso Ramadan ini, poso ini tidak bisa memberangkatkan hati kita usul di mata Allah, nek poso ini tidak disertai dengan 10 ibadah batin. Jadi seluruh ibadah batin, satu ibadah batin, misalnya sholat, itu harus disertai dengan 10 ibadah batin. Ibadah zahir apa mawon? Ngaji, zakat, sholat, poso ya. Lah ibadah batin itu napa mawon? Sing kemarin itu satu harus ada iman. Sampai tidak ini, iki kunci nih. Supaya ibadah kula jenengan iso usul dumateng Allah. Niku yang pertama harus disertai dengan iman. Wan iling-iling. Mesti langsung iling niki. Sebabnya kula jenengan nglakoni sholat, ngaji ngeten iku kudu iman. Kula jenengan nglakoni sholat kudu iman. Ya. Jadi makanya mesti hafal ini. Aku sholat rek. Nah, langsung itu iman. Lah iman itu apa? Niku percaya ambek Allah dan Rasulnya. Yakin bil qalbi, diucapkan ambek lisan, dilakoni dengan perbuatan iku iman. Kalau jenengan nglakoni sholat, nglakoni poso, ngaji, zakat, sedekah, umroh dan haji niku nek mboten ada iman, tidak serta iman, amal ibadah zahir sing sholat, zakat, poso itu tidak ada artinya, tidak ada nilainya dari sisi Allah, tidak bisa memberangkatkan hati nang Gusti Allah. Orang-orang munafik zaman ini Kanjeng Nabi kan, yo nang masjid kan dia. Orang munafik zaman ini Kanjeng Nabi kan nang masjid, jamaah kedua, yo poso, yo sembahyang dalu, yo sholat sunnah gak karu-karuan, yo haji, umroh. Tapi karena hatinya tidak iman kepada Allah dan Rasulnya, ibadah sholat, jamaah di masjid, haji ini tidak ada nilainya. Orang munafik itu. Maka orang munafik zaman ini kan dengan niku dengan ayat Al-Qur'an dinamakan apa? Innal munafiqina fi darkil asfalin. Yo nglakoni ibadah, zakat, sholat, poso ya. Tapi enggak ada iman, tetap nang neraka. Lah kula jenengan ngeten iki nglakoni ngaji, salat ngono. Nek mboten ada iman doa tiga percaya Gusti Allah itu doa munafik niku wae. Tahunan nglakoni ibadah zahir, nek tidak seterai ibadah gak nges ibadah batin iman, mboten enten artine nol akhire. Gak iman gak percaya Gusti Allah. Lah kula jenengan iki kan mesti iman kan, satu iman ya. Pasti iman insyaallah ya, insyaallah ya. Ya Allah, makanya jarene Pak Amin ini kudu ikrar. Kajenge salat itu ikrar. Lah iman ini kok ikrare napa? Nggih maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niku iman niku. Ikrar. Enten hadis malih poso niki ya. Man shoma ramadhana imanan waqtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sapa wong poso Ramadan disertai dengan iman, krono iman kepada Allah, waqtisaban lan semata-mata krono Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
kula jenengan nglakoni poso ngeten iki nek krana iman nang Gusti Allah dan disertai dengan ikhtisaban semata-mata krana Allah, ghufira lahu ma taqaddama, dadi sepuro dosa sing dhisik-dhisik niku. Ngoten, iman. Nah, perlu ya. Ibadah apa mawon? Salat, puasa, zakat itu iman. Kuwi paham satu iman. Namanya ini. Dan ini mesti apal ini ya, iman. Oh, iman ya aku rek. Setiap melakukan ibadah aku kudu iman nang Gusti Allah. Nomor kali, nomor kali ikhlas, harus disertai ikhlas. Niki mesti ya. Kalau jenengan sregep nglakoni ibadah zahir, contohnya sholat jamaah nang masjid, ini kudu ikhlas semata-mata karena Allah Taala. Iman pun kan, kalau jenengan iman. Dadane kalau jenengan itu enggak ikhlas. Ikhlas itu ibadah krono semata-mata krono Allah. Aku nang masjid iki rek supaya ditonton uang ahli ibadah. Ikhlas niku berarti. Pak ikhlas itu ya. Aku ngaji niki rek krono supaya usaha lancar. Gak ikhlas niku. Kalau hubungane iki. Ikhlas. Apa ae? Ikhlas. Pokoknya semata-mata krono mbuh ngaji, mbuh sholat, mbuh sedekah zakat kudu ikhlas semata-mata karena Allah. Enten bab ikhlas sing hikmah yang dulu kan ada 3 kriteria ya. Pokoknya nek kula jenengan ingku ibadah lillahi taala ya, utawa lillahi taala kemudian mengharapkan surga termasuk ikhlas. Meskipun mengharapkan surga, tapi ikhlas yang tingkat bawah. Ya, tingkat bawah. Nek tingkate muridin ngeten iki kudu lillahi ta'ala saja, tidak mengharapkan surga ya. Nek cik mengharapkan surga, kalau jenengan ini cik tingkat bawah ya. Aku sembahyang rek sik mlebu surga gak ikhlas sampean. Nggih ikhlas tapi tingkat bawah. Tapi nek kanggone muridin ngeten sing kepingin usul dumateng Allah, nglakoni ibadah apa mawon iku lillahi ta'ala. Titik. Tidak ada aku tak nglakoni wiridan salat dalu lek usaha lancar. Gak ikhlas niku. Ya ikhlas tapi ikhlasnya niku cek apa? Cek rendah ngoten ya. Sampean wiridan gedung tapi ada embel-embele krono-krono. Tak sembayang duha rek. Dicukupi, sugih lho gak ikhlas ngoten niku. Meskipun itu juga ikhlas tingkat otomatis ya. Lah, nek kula jenengan sudah biasa lakukan ibadah. Akhirnya kan nggak ada krono-kronoan, nggak ada unsur-unsur krono iki. Terus inilah ta'ala. Ikhlas yang tertinggi itu adalah gerakan kita menengi kene, iso ngaji, iso ibadah. Itu semata-mata pertolongan Allah. Itu ikhlas yang tingkat tinggi, tingkat arif billah. Kula jenengan iso nglaku rene, iso lakoni poso, iso lakoni sholat, itu semata-mata digerakno Allah. Tidak lillahi ta'ala nih, sudah masuk Allah nih, sifatnya billah, lillah ya, ada wallah, billah, lillah, fillah, ada 3 nih. Jadi kula jenengan saged menika niku karena billah pertolongannya Allah. Bukan lillah lagi, tapi billah. Ada sifatnya Allah. Ini sudah tingkat ikhlas nomor puncak yang ketiga. Tidak lillah lagi tapi billah, ada fillah. Jadi sifatnya Allah, kudrati Allah masuk namanya Allah. Iso melakukan itu ikhlas. Ini harus ikhlas ini. Ikhlas. Nek kula jenengan nglakoni napa ibadah zahir. Contohnya sholat, zakat, puasa, haji enggak ikhlas. Meskipun kula jenengan nglakoni ibadah jamaah wedhu tapi enggak ikhlas. Kono nilai nih ibadah jamaah ini, salate. Sampai sedekah, wae mas sepanjang umur. Nek gak ikhlas itu ndak ada nilai nih. Sampai ngeten medeni ikhlas ya. Utawa ikhlas kan akhirnya riya, akhirnya wali anika dia. Kula jenengan nglakoni ibadah salat misalnya jamaah nang masjid, sholat yang terang-terangan sholatan ketok wong itu ya.
Dadakno ati ana wae iki aku tak sembahyang nang masjid jamaah masjid rek sik dipuji wong. Sampean puluhan tahun lakoni ibadah sholat jamaah misalnya di masjid, haji tiap tahun, umroh tiap bulan, tapi ini hati gak ikhlas, artinya riya. Iku dibalik lho ini tingkat tingkat langit tingkat pertama, tingkat ketujuh. Misalnya kalau jenengan iku ibadah sholate jamaah oke, poso iki rong wis pasti ya, poso sunai dilakoni. Sembayang dalu dilakoni, maca Quran dilakoni, wis pokoke full ibadah. Niku digawa malaikat nek wonten asar iki. Klincing-klincing bersinar amal jenengan itu. Tapi nek ati kok ada riya, ujub, enggak ikhlas. Iku dibalekno langsung malaikat sing jaga langit tingkat 7. Balekno amal iki. Karo njerone atine wong ada riya, ada ujub balekno. Karena enggak ikhlas. Tahunan nglakoni ibadah nek gak ikhlas dibalekno sedaya. Bagaimana kalau jenengan ibadah sing wakil niku iso mlebu surga nek ada ngoten niku iku ikhlas. Iki. Sampeyan rasakno iki iman, aku kudu ikhlas. Jadi dorongan semata-mata krana Allah niku ikhlas. Sing nomor 3, napa nomor 3? Kudu sabar. Iman musuke imani. Ikhlas sih, insya Allah ikhlas. Sabar ini. Ngaji ini butuh sabar. Sopo ngaji sebare ati ngono-ngono iku. Mbare gak lancar misalnya ngoten. Aku ngaji ngono yo tambah kere. Wis gak ngaji hari iki gak sabar sampean. Kan mesti nggo ngaji ku iku bosen gak enak, iki gak sabar arti. Wiridan juga begitu. Sampai dikei ijazah uang, bahkan maca sholawat, maca istighfar, ping 1000. Adakno sampean niku maca istighfar iku si oleh seminggu sok gerak, gak sabar itu berarti. Butuh kesabaran. Nah ini kan bisa ngerasa lagi ya. Oh kudu iman, kudu ikhlas, kudu sabar. Nomor sekawan hudurul qalbi. Atine kudu hadir. Paham? Ngeten. Wiritan mawon sing ngene. Kula jenengan misale punya amalan wiritan. Tiap malam wis lillahi ta'ala iman. Wis ikhlas dikrona Allah. Maru sabar. Bendino kan wiritan. Tiap malam kan sabar ini. Sudah tahunan, puluhan tahun. Tapi sampai ngelakoni wiritan itu ngambang. Maca subhanallah, subhanallah, astagfirullahaladzim. Loh sampai mulut itu kan ngocok istighfar, astagfirullah. Tapi hati pikiran itu ngelayang dulu. Sing eling ya boleh kena lockdown itu di rumah. No, gak hadir itu berarti. Iki gak karu-karuan. Yo bagaimana itu beras iki apa? Bojo iki gak ada duwe. Wiritan iku ngoten iki gak hadir iku. Paham iki hadir iki. Iku bab wiritan. Saiki masuk nang gone sembahyang. Wah kita baca iki. Teko wiritan saja sampai enggak bisa hadir. Nek salat ya apa malahan. Allahu Akbar, mulai takbir, cilik sampai Gusti Allah, Allah Maha Besar. Mari ngono, mari rokok oleh sak rakaat beda wisan pikiran iku. Nggih. Nggih siling-siling gak karu-karuan wisan. Itu gak hadir berarti. Alhamdulillah. Loh, kok eling iki? Eling garapane durung mari. Jahitane. Wah iki kok mari Jumatan iki. Jumatan ku eling-eling jahitan. Gak hadir sampai. Awak ndongone masjid, pikiran ati ndongone ngarepe jahitan. Itu gak hadir. Nah, pekerjaan apa wae? Fawi hadirin ya. Hadir qalbi. Lho ya apa carane hadir niku? Ya apa carane hadir? Ya latihan, Pak. Ya. Latihan. Hadir qalbi. Maka guru-guru kula, guru-guru tarekat mursyid niku nek saged tiap detik niku tetep Allah hati supaya hadir. Makanya nek sholat Allahu Akbar, lisan maca doanya, doa Al-Fatihah, hati tetap Allah.
supaya saged hadir. Lho kok pas tengah-tengah iku eling iko biarkan saja. Terus sampean kan ya Allah, kula eling pekerjaan pekerjaan iku krono jenengan ya Allah. Akhirnya kembali lagi hadir. Nah, caranya seperti itu. Saged hadir lagi. Sampeyan coba wiritan. Ijen. Kok bengi wiritan. Lailatul Qadar ngono iki. Sembayang iso hadir misalnya. Mulai sembayang ada hadir. Apalagi sampean sahur dhisik, kewareken. Wah, gak iso sampean. Isok ngimami iku lali gak kunut sampean. Boleh kewareken. Gara-gara kewareken rek ngimami subuh gak kunut. Boleh konsentrasi nang weteng. Gak hadir. Gara-gara kewareken sahur gak hadir. Nah, gitu. Gak hadir. Sampeyan coba ini hadir. Pun hadir paham ini. Paham. Nggih, masalah. Iki paham ya. Nomor 5 kudu takzim, mengagungkan Allah, takzim. Kula jenengan ibadah ini kan mesti ini masuk nang ngene Allah, berhadapan dengan Allah. Wiritan kan munajat. Astagfirullahaladzim, menjaluk syukur sama Gusti Allah, ada hadapan. Ya. Itu kudu mengagungkan Allah. Ya. Mengagungkan Allah. Sembahyang itu kudu mengagungkan Allah. Wong diceluk presiden ae menghormati ya. Apalagi iki diceluk berhadapan apa? Maharaja, raja diraja. Iku takzim. Wiritan itu kan berhadapan dengan Gusti Allah. Salat kan berhadapan kudu takzim, mengagungkan Allah. Pun nek nomor 6. Takzim pun nomor 6 itu merasakan manis ibadah khalawat. Kalau jenengan melakukan wiritan mawon, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Paling kan dicekai kan dereng masuk ya. Baru menginjak 100 kali, niku mulai merasakan enak wiritan. Astagfirullahaladzim, sok layang-layang. Kadang gak dendek saking enaknya. Merasakan ngoten, nanti Pak. Iya, astagfirullahaladzim. Kadang itu saking enaknya gitu. Iso mencak-mencak dewe. Mencak-mencak gak kesurupan lho, saking enaknya. Saking enak, iso layang-layang ngoten maro. Kan iso enak pokoknya ya. Wedan nih, astagfirullahaladzim. Kate dinding udah bisa. Kate ngalih nang wiritan satunya udah bisa, saking enak. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Yo enak. Paham nih kalawan. Berarti nek kula jenengan itu bisa hadir wiritan itu tanda-tanda diterima Allah ibadah. Sembahyang wiritan aja bisa hadir, apalagi sholat ya. Sak banter-bantere tarawih. Nek enten tumak ninae pernafasan itu bisa merasakan enake tarawih. Iya, sak banter-bantere ya. Nek enten tumak ninae, gak ada donga lah. Tumak ninae iku tek meneng-meneng mawon. Kan rukune cuma Fatihah ya. Liyane kan sunnah. Sinten tumak ninae. Nek sampean bisa merasakan tek iku enak. Meskipun imamnya cepat utawa sampai sini mah enak ini. Ketika sujud itu enak. Salam enak. Akhirnya aku pingin terus sembahyang ini ya. Karena merasakan enak. 100 rakaat itu tidak terasa, apalagi kan tambah enak. Loh, nek wis 100 rakaat tambah enak, sampean endek, enggak boleh. Karena nafsu nanti. Nafsu. Itu jenenge riya to, ngulang nafsu. Merasakan enak, diterus-terus no. Itu nafsu akhirnya. Jangan berhentikan dulu. Meskipun itu ibadah, enak. Nah, khalawat, wiritan, nulung uang sedekah zakat itu kan enak disenengi. Masya Allah, sampai lah nangis ngono iki. Mas Tauhid, Mas Hendra. Misalnya infak sedekah, enggak ya anak yatim, Bu. Kan enak rasanya. Ya Allah, gak sepiro nilainya, tapi rasanya itu Masya Allah, iso berbes mili, iso ya kan merasakan enaknya. Meskipun sedekah infak itu halawat. Apalagi kalau jenengan wiritan dhewe, sholat dhewe. Masya Allah enaknya. Paham iki alamat. Astagfirullah. Iki sing ngrungokno akeh, gak sampean kok. Sing teko akeh, mulai krenyeng-krenyeng awake ngoten. Wah, halawat. Sing nomor 7 apa kemarin? Al khauf, takut.
berharap ya Allah amal ingin jenengan terima ya Allah. Takut kalau tidak terima, takut, khauf nih, takut tidak terima. Aku sholat tidak terima. Tapi harus imbang dengan roja. Si nomor 8 roja. Punya harapan diterima. Supaya nek terlalu takut, iki mbarae kok waduh gak diterima, ya gak boleh gitu. Ya khauf, wah gak diterima. Tapi harus diimbangi dengan roja harapan. Harapan diterima kali Allah. Si nomor 8 roja. Ya Allah, punya harapan. Ini harus imbang ini. Dan ini mesti merasakan ini. Nomor 9. Kula jenengan iso ngaji, iso nglakoni ibadah lain-lain, iso sholat, iso poso niki, iso full sebulan penuh ini semata-mata zalikum minallah, minnatullah, oleh anugerah Gusti Allah. Kula jenengan iso ngaji iku anugerah Gusti Allah, oleh rahmat Gusti Allah. Ya Allah, oleh ngeten iki ya, iki minatullah, ngeten iso ngaji ngeten. Rahmat Gusti Allah, anugerah Gusti Allah. Iso nglakoni poso iki anugerah Gusti Allah, rahmat Gusti Allah. Supaya napa? Supaya atiku tidak ujub. Iso nglakoni ngene, nglakoni ya Allah, alhamdulillah oleh rahmat Gusti Allah. Supaya ati enggak ujub. Nek ujub entek kabeh akhire iki. Nggih, ade semata-mata minatu oleh anugerah ya Allah, rahmat ya Allah. Nek pun ngoten niku sing terakhir adalah syukur lillah. Alhamdulillah iso nglakoni ibadah puasa. Alhamdulillah iso jamaah. Alhamdulillah iso nglakoni zakat, iso nglakoni haji. Syukur. Alhamdulillah. Sebab syukur itu adalah nek gak iso syukur niku nggih dosa gedhe niku. Kalau jenengan gak iso mensyukuri nikmate Allah, iso ibadah, dikei urip meskipun gak nyekel duit, iso bernafas ini alhamdulillah. Meskipun gak nyekel duit alhamdulillah iso urip. Alhamdulillah sehat, syukur. Sapa wong iki iso mensyukuri Allah, nikmati Allah. Terus Allah dikengken metu teko bumi Allah, cari Tuhan selain aku. Robban jiwaya. Fal yakhruj ala dunyaya fal yadrub robban jiwaya. Metu teko dunyaku golek Tuhan selain aku, nek bersyukur. Gak ridho ambek takdiri Allah, dikei corona kok gak ridho, wala yo apa Gusti Allah iki misale gak ridho kan iki ya, dikon metu teko dunyaku golek Tuhan selain aku. Syukur itu ngoten, kayak nyukuri nikmati Gusti Allah, kok metu kok dunya golek Tuhan selain aku. Loh nek 10 ini bisa napa menyertai amal ibadah zahir, niku bisa mengantarkan hati untuk usul kepada Allah. Amal ibadah yang disertai 10 ibadah, amal ibadah zahir kalau disertai dengan 10 amal ibadah batin ini bisa mengantarkan hati usul kepada Allah. Sehingga kalau jenengan menjadi orang wasilin, padha ambek sing tingkat sing terakhir Allah. Tapi nek ibadah kula akeh gak disertai 10 ini gak bisa nyambung aku sih Allah, gak bisa sampai. Ngoten ya. Jadi nek semakin cepet nek kula jenengan kepingin usul dumateng Allah, yo ngakeh-ngakon ibadah dari Allah. Iya. Salat wajib kan wis harus ditambahi sunnah, ditambahi poso, tambahi maca sholawat, wiridan, akhirnya hati banyak cahaya, napa tawajuh, ya, anwarut tawajuh. Sehingga nek wis sudah banyak usul dan kepada Allah, maka kalau jenengan menjadi wasilun, padha sampai tingkat yang kedua niki. Nek wasilun memang dikeki langsung. Lah kalau jenengan harus niku wau. Dengan niku wau ibadah, ngakeh-ngakon ibadah. Sehingga dua orang ini wasilun dan orang salikin ini orang-orang yang dicintai Allah, maka ahlullah, ahibba Allah, tadi kekasih-kekasihnya Allah. Nah, supaya tadi kekasihnya Allah kudu enem 10 niku ibadah batin niku ya. Supaya atiku saged usul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Paham iki ya? Iki kunci nih, sampean apa pegangi. Ini mesti apa? Karena langsung berhadapan. Jadi ketika opong lakoni ya kudu iman rek, kudu ikhlas rek, kudu sabar. Akhirnya kan apal ini. Ini langsung apal ini. Kan tiap hari kita ibadah. Oh apa wong yo?
oh iya kudu kholwat. Nah kan kerasa kudu tadi kudu khauf, rozak, terus apa minnatullah dan syukur. Nampak akhirnya. Nah ini bisa mengantarkan kita usul kepada Allah. Akhirnya kalau jenengan itu tadi Allah kasih Allah. Jadi orang-orang yang ahli musyahada, orang-orang yang